Türkiyede ötkerilecek Rus Qızıl Ordu horunıñ kontserti lâğu etildi. Yerli akimiyet qırımtatar milliy lideri Mustafa Cemilevniñ çağıruvına qısmen olsa da qulaq astı. Keçenleri Türkiyege yapqan ziyareti vaqtında o soyqırımnıñ künlerinde Aleksandrov adına rus ordusınıñ oyun ve ansambl turnesiniñ keçirilmesi qabul etilmez olğanını bildirdi. Teşkilâtçılar Qızıl Ordu horunıñ çıqışuv künleri on sekiz, 21 mayıs dep belgilegen edi, yani qırımtatar ve çerkes halqlarınıñ soyqırım künlerinde. Sürgünlik hatırası künlerinde Qızıl Ordu kontserti bu Türkiyede yaşağan qırımlılarğa ürmetsizlik, dep bildirdi Mustafa Cemilev. Matem künlerinde bu kibi tedbirlerniñ ötkerilmesi qabul etilmez olğanı ile bağlı muracaatta qırımtatar halqınıñ lideri Türkiye Tış işleri nazirligine ve Ukraina-Türkiye dostluq gruppasınıñ prezidiyasında bulundı. Mustafa Cemilev aytqanına köre, qırımlılar ve çerkeslerniñ sürgünlik yıllığında Qızıl Ordu horunıñ yırları qavğağa yol açacaq. Bu aqta Türkiye prezidentiniñ mesleatçısı Yalçın Topçu ile körüşkeni vaqıt aytıp keçti. Organizatorів цікавили лише гроші. Їм байдужа честь Туреччини. Цю ганьбу необхідно припинити. Тут немає нічого морального. Існують права людини. Врахуйте це. Невже лише тому, що росіяни пропонують свої гроші, тут буде зроблено все, чого вони захочуть? Якщо так піде і далі, це стане ударом по дружбі між Україною та Туреччиною. Bu Ukrayna ile Türkiye arasındaki dostluq büyük darbe olacaq. Aleksandrov adına Qızıl Ordu horunıñ kontsertlerini Türkiyeniñ paytahtı Ankarada lâğu ettiler. Diger şeerlerde bunı yapmağa red ettiler, çünki sanki dersiñ episi biletler satılğan. Rus ordusınıñ oyun ve yır ansambli bundan evel Türkiye boyunca kontsertler bergen edi ve Yaqın Şarqta sıqça peyda olalar. 2016 senesi Aleksandrov ansambli Suriyede rus askerleri ögünde çıqışta bulunması kerek edi, amma Soçi ava limanından Qızıl Ordu ansambl vekillerinen beraber çıqqan Tu 154 uçağı bir daqqadan soñra Qara deñizde tüşip yoq oldı. Rus işğalci quvetçileri Eski Qırımlı qart bir qadınnı içtimaiy ağlarda Ukraina timsallerini yayınlap, Ukrainağa destek bergeni içün tuttı. 64 yaşındaki Mariya Zamıraylo Levitskanı töşeginden çıqarıp, İslâm Terek işğalci mahkemesine alıp kettiler. Anda memuriy protokol tizdiler. Qabaatlavlarnıñ ifadelerinden biri qadınnıñ İvano-Frankivskte doğğanı oldı. Bundan soñra rus işğalini takbih etkeni yazılarını teşkerdiler. Amma esas qararnı şahsiy içtimaiy saifesinde Ukraina tamğasını körgen soñra berdiler. İşğalci qadılar Ukraina devlet tamğasını Ukraina milliyetçileriniñ timsali olğanını ve natsist timsallerinen alâqası olğanına qarar berdi. Esassız tizilgen bu dava boyunca İslâm Terekniñ işğalci mahkemesi Mariya hanımnı natsizm propagandası yapqanınen qabaatlı tanıdı. Oña beş kün apis cezası ve 35 biñ ruble para cezası ükmü berildi.